Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya, nĩtawa Steven Mwema, kalivũ nthĩnĩ wa maũvoo ma ũsakũani 2022, na ĩndĩ nĩ maũvoo maingĩ tũkũmbanĩsye kuma vau Ũkambanĩ na Kenya yonthe, na nthĩnĩ wa maũvoo asu nenda kũtwaa kũya ngalĩko sya Mavoko, vala ĩndĩ Patrick Makau ũkumya ũneeni wake ĩtina wa kũtangaswa ta mũsindi wa kĩvĩla kĩu kya ũmbunge wa Mavoko na kyama kya Wiper. Twĩthukĩĩsye. People, wherever I am, wherever I come from, maybe it's an investment that these people believe in me. So I want to encourage you. Leaders are not born in a day, but it's a process. I want to thank you all, the way you conducted your elections. We had a seamless campaign period. Of course, we had some toothaches here and there. I just want to tell you, that's how it is. And I want to encourage you, now that I've emerged the winner, does not stop you from coming up, coming in front, join me. Leadership is a harambee. It's not anything to beat your chest about. It is God mercies that someone emerges as a victor in an election. Finally, I know nationally it has not been easy for Kenyans. Mavoko has got the highest number of voters in Machakos County. Now you see the turnout was 52%. I don't know the reason, but going forward, I want to encourage Kenyans, because it looked like a national trend. I want to encourage Kenyans. It is only you who can determine and decide who becomes your president, governor, senator, woman rep, MP, MCA. By you not turning up to vote, maybe you make leaders lead you who may not be of your choice. In future, please consider your positions and come out and vote. So, for the remaining seats, I encourage you, IEBC, our security agencies, our agents who are here, please, let's maintain peace. Now, we are going to enter into MCA voter counting, because we have woman rep, we have senator, and we have MP. People of Mavoko, we are the last to do our returns. Please, let's maintain peace. There can only be one governor, one senator, one woman rep, one MCA. So please, let us listen to our security agencies. Let's adhere to electoral laws, and I think everything will be okay. Otherwise, I have no words but to say a big thank you to all of you, those people I mentioned here. And I know by Saturday, the dust will have settled. So I thank you all. Let's maintain peace, and may God bless you. Thank you so much. Sorry, if you said me, I do. Let me go. The OCPD is saying that we maybe only those who are remaining for MCA. I want to encourage agents of woman rep, senator, and governor, remain here. This process is very transparent, as you have seen. So please stay here so that you go through every process, so that we don't have complaints after this. So I've been told to get one vote alone. Thank you so much. I'm a prisoner now. One day. Kũĩkĩĩthya Form 34A na Form 34B ila syĩ na masũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kĩtuminĩ kĩĩ, mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati nĩwakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũuu, aiweta kana maũsũngĩo ma ũsumbĩ makatangaswa ĩtina wa Form 34B na Form 34A kũĩkĩĩthw'a. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati nĩwaĩkĩĩthya nthĩ kana vai na nzeve yĩ vandũ kũkony'a mũvĩtũkano wa maũsũngĩo ala maendee kwonanw'a ma kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa tũmeme twa ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Chebukati nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo kwĩ ũmũnthĩ nĩwaweta maũsũngĩo aa nĩ amwe na ala me nthĩnĩ wa mũtandao wa IEBC. Ate ũsũngĩo wa mũthya kũkony'a nũũ ũla mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩĩ ũkatangaswa nĩ nzama ĩno. Just want to inform Kenyans that the final announcement and declaration of the presidential result will be done by the National Returning Officer here at Bomas, and what may be happening at the media houses showing various results, we hope at the end of the tallying, they'll be harmonized and they'll look similar, because the results are from the same source, the same public portal. So there should be no panic about the differences we are seeing on the media screens, TV screens, because of the approaches the media houses may have taken. Ĩngĩ, Chebukati nĩwathingĩla maũsũngĩo ma mũthya meĩsa ũtangaaswa ĩla maũsũngĩo onthe ma Form 34A na Form 34B ila syĩ nthĩnĩ wa isese sya kũtalĩla kula ilionĩ ũmbunge na nthĩnĩ wa kaunti syĩsa ũvikwa vaa Bomas ĩmwe kwa ĩmwe na kũsyaanĩw'a na ila syĩ mũtandaonĩ wa IEBC na kũĩkĩĩthw'a. There is also verification of 34Bs against 34As, and there's a team which is collating Form 34C, and we shall then be able to populate that on the screen and come up with also percentages of the candidates, and then we shall also be able to know which candidate has scored in terms of the counties to meet the minimum threshold of 25%. And finally, we shall do the declaration of presidential results. Kwĩanana na nzama ya IEBC, nĩ kana ũnyuvani ũũ ũtwaiwe kwa nzĩa yĩna umĩlu na ũĩkĩĩku, no kana kũsiĩĩa syĩko sya maũvalũku ala matonya kũtuma maũsũngĩo aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ na ivĩla ingĩ sya ndeve ya ĩtheo iitwawa kotinĩ na kũleanwa namo. For the first time in the history of elections in this country, we have seen contestants conceding defeat at various levels, and this is an indication that each one of them are satisfied with the process. They have done their own tallies and have come to the conclusion that they did not win. And it is our hope that that trend will continue, and it will continue up to the presidential results. Kũvikĩa oyu, maofisa ma nzama ya IEBC no maendee na kũthũima mathangũ aa ma Form 34A na 34B vaa ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya. Results, including those in areas that used manual voter register, that's Makueni in Kibwezi West constituency, where there were 84 polling stations that voted manually, and 154 polling stations in Kakamega, especially Malava constituency, in Kakamega, have all transmitted the Form 34As, except two in Malava constituency. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa Bomas of Kenya, nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonge na mbee, nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, Fabian Chule Muli wa GDDP nĩwasakũwa ĩngĩ ta mũmbunge, na kũya ngalĩko sya Matũngũlũ Stephen Mule wa kyama kya Wiper atũngwa yĩngĩ ta we mũmbunge. Nthĩnĩ wa ilio mbunge ii ilĩ, vai MCA o na wĩva ũnasakũwa na kyama kya Wiper. Boni wa Mũtĩsya ena ngewa. Aingĩ ma mwene nthĩ kweteela maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene ũla ũtwaĩiw'e mũthenyanĩ wa wakelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Yu nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo maũndũ meoneka mavikĩe na kũalyũka, vala aingĩ ala manakwatĩe ta MCA kana amemba ma mbunge ya kaunti kwĩthĩwa mavetiwe ivĩlanĩ. Mr. Charles Ngũa Muli. Na ũtongoi kwosa mwolooto ũngĩ, na ma MCA aya ũkũsakũa na kwosoleela ũtongoi kana kũlika ivĩlanĩ. Twambĩĩa na Kangundo umĩlonĩ wa sua ũla ũnatwĩe MCA ungu wa kyama kya Wiper, Grace Mũnini. Eloli Ndunge Nguli Nzeki, 3018. Oneka akĩlilw'e vinya nĩ mũndeti mũnyanyae ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Evelyn Nzeki, ũla ũvikie na ũkwata ũtalo wa kura 3018 na kũsakũa savalĩnĩ wa mbee kũtw'ĩka MCA wa Kangundo umĩlonĩ wa sua. No ngalĩkonĩ ĩno ya kĩlio mbunge kya Kangundo, vala ateti kyamanĩ kya Wiper moneka ta makũnĩkĩte mũno. Ĩkala ũnatwĩe MCA wa Kangundo ya katĩ Moses Mĩtaa ayasya ũtongoi kana kũkĩlw'a vinya nĩ mũteti mũnyanya ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Dickson Musyoki wa Maũndũ aitongosya nthĩnĩ wa Kangundo ya katĩ na ũtalo wa kura 4897, aitangaaswa ta we mũsindi wa kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa Kangundo ya katĩ. Ngĩtũnga mũvea kwa ananchi ala moona kana nĩnaĩlĩte kwĩthwa nĩ kĩongosi woo ĩvindanĩ yĩĩ. Na ngĩkũlya ala tũũsindana, ũvoo wa siasa nĩwathela. Twakunĩkĩla ĩngĩ nthĩnĩ wa Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua, ũla ũnatwĩe MCA Titus Kaloki Ĩkusya, nake nĩũkĩlilw'e vinya nĩ mũteti mũnyanyae wa kyama kya GDDP kwa ĩsyĩtwa Charles Mbuva, na ũtalo wa kura 3502, nake aitangaswa ta mũsindi kana kũvikĩa kwosa certificate ya kwĩthĩwa MCA wa Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua. Kangundo ya ĩũlũ nayo nĩyo yũkĩlĩtye ateti aingĩ ma kĩvĩla kya MCA, vala ve na ũtalo wa ateti mainyiva 18 ala mekwenda kana meũmelelasya mata kĩvĩla kĩĩ. Ĩndĩ ũla etwĩe MCA ũte kyamanĩ wĩũngamĩtye nthĩnĩ wa Kangundo ya ĩũlũ, John Nzomo aivikĩa na ũng'uthũlwa na ũkĩlw'a kura nĩ mũteti mũnyanyae ũla ũte kyamanĩ Matthew Ndunda e na ũtalo wa kura 1829. Kĩlungu kĩĩ kya Kangundo kĩĩtwe ĩũlũ wa ũtongoi wa mũyumbe Fabian Muli ungu wa kyama kya GDDP, nake ũla wonekaa aisakũa kwa savalĩ wa kelĩ na kũtongosya ĩngĩ e na ũtalo wa kura 15,520. Maitũ onthe ma Kangundo, timu ya IEBC, timu yonthe, ala me polling agent, ala me polling clerk, nũndũ wa success ya election ya 2022. Election ĩyo nĩyo andũ aingĩ manona ta ĩketha issues, lakini Kangundo yonania example. Election ĩketha ilĩ constituency syonthe, tĩtha na result nzeo, na Kenya kĩla mũndũ by Monday ethe wĩanĩ. So nĩnĩsĩ amwe nĩmakosanie ĩvindanĩ ya siasanĩ, angĩ meko, kwoou nĩasya ithyonthe tĩekanie, tĩkwatanĩe na tĩambĩe ũthũkũma. Kĩla kĩngĩ ndeũma nũtũmĩa andũ ma Kangundo mũvea mũnene vyũ nũndũ wa kũ believe on me na metĩa kũnenga chance kĩngĩ kya kelĩ kya ũmathũkũma, ĩla nĩ record yethwa kuma ĩvindanĩ ya wĩyatho Kangundo ndyaĩtha na MP wathũkũma second term. Twasyoka ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ, namo maũndũ methĩwa maenda ũvw'anana o ũndũ ũmwe na kĩlĩo mbunge kya Kangundo, vate MCA o na ũmwe ũla ũnatwĩe kĩvĩlanĩ aivikĩa na ũsakũa ĩngĩ, na ĩndĩ ũtongoi nĩũkũlika mokonĩ ma atongoi eũ ala nĩ ma MCA ala masakũa nĩ mwene nthĩ. Twambĩa na wadi ya Tala, ũla ũnatwĩe MCA Alex Kamito ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩwang'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ nĩ Jackson Ndaka, nake ungu wa kyama kya Wiper kũmũtia Alex Kamito na ũtalo wa kura 2225, vala Alex Kamito nake e na ũtalo wa kura 1312. Nthĩnĩ wa Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, namo maũndũ mailyĩ o ta ũu, vala ũla ũnaĩ MCA wa kĩsio kĩĩ, Cosmas Ngula Masesi, ungu wa kyama kya Wiper, aing'uthũlwa kana kũsindwa mathaũ nĩ mũteti mũnyanyae wa kyama kya UDA, Julius Munyoki, e na ũtalo wa kura 3271, nake Ngula Masesi aivikĩa na ũkwata kura 2796. Nthĩnĩ wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Lucky Nzau nake nĩwe woseleela ũtongoi ta MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kyamanĩ kya Wiper na kũvikĩa na ũkwata kura 6508, vala woseleela ũtongoi kuma mokonĩ ma Moffat Maithya, ũla etwĩe MCA wa kĩsio kĩĩ. Nthĩnĩ ya wodi ya Kyeleni, Grace Bahati nĩwe wavikĩĩa kwĩtha e mũsindi kana MCA wa kĩsio kĩĩ, e na ũtalo wa kura 2687, na ĩngĩ ate kyamanĩ, vala woneka aimũng'uthũla Josephat Kasyoki e na ũtalo wa kura 775, ungu wa kyama kya CCU, nake na ũla nĩethĩĩtwe e MCA wa kĩsio kĩĩ. Kĩlĩo kĩĩ kya Matũngũlũ kĩ ungu wa ũtongoi wa mũyumbe Stephen Mutinda Mule ungu wa kyama kya Wiper, ũla nake woneka aisakũa nthĩnĩ wa savalĩ wa katatũ e na ũtalo wa kura 17,703. Mule ayonany'a wendi wa kũtongoesya kĩlĩo mbunge kya Matũngũlũ na kũĩkĩĩthya kana nĩwakwatany'a ateti onthe ala kana atongoi onthe ala mavikĩa na ũsakũa. Wa syama yathela kataka. Ĩu ngewa andũ ma Matũngũlũ ndatĩkanĩ ĩno. Tũkathũkũme andũ ma Matũngũlũ. Nũndũ kĩla kĩ mũimũ kũthũkũma ene nthĩ. Na ndyasya, mbaa na makũvya no ũĩsa ũmew'a na propaganda mbingĩ ite vala syĩ. Ũũ kula ĩsyũiwe, ũũ kwĩkiwe, syavya, syaũngũie, siũngũo na ĩva. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ na Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno mũndũ Iboni kuma ngalĩko sya Matũngũlũ nĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, na nenda tũsonge na mbee tũthi ngalĩko ya kaũntĩ ya Makueni. Mwengi Mutuse wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, yu nĩwe mũmbunge mweũ wa kĩlio mbunge kya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mwengi atongosya na ũtalo wa kula 30,221, aatĩĩwe nĩ James Kimanthi Mbalũka wa kyama kya UDA na kula 20,744, na ĩndĩ nake Jessica Mbalũ wa kyama kya Wiper, ũla wĩthĩĩtwe mũmbunge wa Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kaũntĩ ya Makueni kwa myaka 10, nĩwasakũwa ĩngĩ kũtongoesya kĩsio kĩĩ kwa ĩvinda ya katatũ na kula 11,395, aatĩĩwe nĩ mũteti ũte kyama Willy Malile, ũla wakwata kula 9,169. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Kũvikw'a na kũpokelewa kwa masandũkũ ma kũkũnĩa kula ma ituo syonthe 206 sya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua nthĩnĩ wa kĩtuo kĩnene kya kũtalĩla kula kya kĩlio mbunge kĩĩ kĩla kĩ sukulunĩ wa eĩtu wa Moi Girls nĩkw'o kũnengie ĩvuso kwa mũnene wa nzama ya IEBC kĩlio mbungenĩ kĩĩ, Githinji Ngomano, kwambĩĩsya sasa wa kwongelany'a na kũnengana mosũngĩo ma iwango kĩvathũkany'o sya ũtongoi. Odinga, 142. Kĩwangonĩ kya ũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua na kĩla ateti thanthatũ manonanĩtye wendi wakyo, mũteti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Mwengi Mutuse ayũkĩla kwĩtha e mũsindi, vala wakwata kula 30,821, aitia mũsindani wake wa vakuvĩ wa kyama kya UDA James Kimanthi Mbalũka kwa mbee wa kula 10,000, vala Mbalũka wakwata kula 20,744. Twenda ũthũkũma kĩla vandũ va Kibwezi West, kĩla polling station ya Kibwezi West, syĩ 149, the centers, na the 206 polling station, no mũvaka sivikĩwe nĩ maendeeo. Nũndũ vala ũkũnĩaa kula, no mũvaka vethwe vena meaning. Vala ũkũnĩaa kula, no mũvaka vethwe vena kĩtumi kĩseo kya kũkũna kula. Kĩwangonĩ kya ũ-MCA, MCA wa myaka 5 wa wodi ya Kĩkũmbũlyo ya ĩũlũ, Jackson Mbalũ wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, aitetea kĩvĩla kĩĩ kwa kũsinda Bryson Mũya wa kyama kya Muungano. Jets Kalunda wa Kĩkũmbũlyo kya ĩũlũ aitetea kĩvĩla kĩĩ na kyama kya Muungano kwa kũsinda Miriam Ngina wa kyama kya Wiper kwa mbee wa kula 400. Wodinĩ ya Makĩndũ, Steve Nzivo, nola e ũngya ate na kyama, aikwata kula 3,190 na kũsinda Bernard Musa wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, nola wakwata kula 2,764. Has been duly elected as a member of County Assembly. Wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, Daniel Musa wa kyama kya UDA aikwata kula 3,316 na kũsinda Timothy Maneno wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, nola wakwata kula 3,091. Wodinĩ ya Emali Mulala, Cosmas Kaleli Mutunga aikwata kula 2,521 na kũsinda Nick Muthoka wa kyama kya ODM, nola wakwata kula 2,294. Mwangangi Muthiani wa kyama kya Wiper aikwata kula 3,411 na kũsinda Ngesa Wambua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, nola wakwata kula 2,802 wodinĩ ya Ngumo. Na onthe ala tũnasindana namo me nyanya, me kenda, nenda kwasya kana tũiũthũkũma namo, na nĩtũũkomana tũneenee, nũndũ manaĩ na ideas na manifesto syoo, kwĩ tũũkwatĩanĩa ithyonthe nĩ kenda tũtwae Ngumo yitũ mbee. Kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua, mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kĩĩ Jessica Mbalũ aine wa tano tena, vala wakwata kula 11,395 na kũsinda Willy Kioko Malile, na ũla e ũngya ate na kyama, na ũla wakwata kula 9,169. Kitonga Mwilo wa kyama kya Muungano ayũka itatũ na kula 6,051. Amos Ngũmi wa kyama kya UDA aikwata kula 5,508, na ĩndĩ Stephen Ngelo wa kyama kya Maendeleo Chap Chap ayũka namba 5 na kula 5,139. Kĩwangonĩ kya ward, kyama kya Wiper kĩkwata MCA o ũmwe kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua. Francis Mulo wa Mũtitũ wa Ndei nola wakwata kula 2,617. Harrison Mwanzia Mutie wa kyama kya Muungano ayosa kya ward ya Ĩvingonĩ Nzambanĩ kwa kũkwata kula 5,545. Wodinĩ ya Thange, Eric Katumo wa kyama kya Muungano aisinda kwa kũkwata kula 4,320. Mũtũlĩ, na ĩndĩ Brian Nzoko wa Masongaleni, na ũla eũngye ate na kyama, aisinda kwa kũkwata kula 2502. Ndikũna siasa, nĩneeaa andũ moke tũthi tũkeke maendeeo. Na yu nũndũ nĩmaneetĩkĩlile kũka, kwambĩĩa ũmũnthĩ ũũ, nĩtũũthi kwĩka maendeeo. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ tũsonge na mbee, nenda tũthi ngalĩko sya Kitui. Ĩtina wa mwene nthĩ kũkũna kula mũthenyanĩ wa wakelĩ na kula ii kwambĩĩa kũtalwa, ateti atano kuma kĩlĩonĩ kya Mwingĩ ya Ĩtheo, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Ĩtheo, nĩmakwatana na kũleana na maũsũngĩo ma ũsakũani ũũ, maiteta kana ve na ũlũsani ĩsesonĩ yĩĩ. Aa meteta kana maũnyungunyĩsyo moo kwa nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, kũkonĩa maũndũ aa kũinasya matunda. Kũngĩ Kĩtui kya Katĩ, Makali Mulu wa kyama kya Wiper nĩwasinda ũsakũani wa ũmbunge na kula 20,954, aatĩĩwe nĩ Boniface Mutisya Musambi na kyama kya UDA ena kula 9,866, nake Onesimus Kyalo nũkũtũelesya. Kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo nĩ vamwe na Onesimus Mumo King wa kyama kya ODM, Danieli Mutua Ndambuki wa kyama kya Wiper, Dennis Maithya Mwangangi wa kyama kya UDA, Samuel Kalii Kiminza wa kyama kya UDP, na Daniel Kilonzi Muthami wa kyama kya Mabadiliko Party of Kenya nĩmaweta kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ nzama ũnyuve na mĩvaka IEBC kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kũmũnenge valũa wa ũsindi ũla e mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ Rachel Kaa Kinyamai vate na mavalũa ma vata ma nzama ii kuma isesenĩ itano sya ũkũnĩa kula. Nĩnamanya kana kwakya kũu mwendo wa saa 4:30, returning officer, ũla nĩ Sylvia Maritim, nĩwa declare Rachel Kaa Kinyamai tawe winner wa ũsakũani ũla wĩthĩiwe wa matukũ 9. Na ũsu nĩ ũndũ mũthũku mũno. Kwĩ na evidence zaidi kana ũsakũani wĩ na thĩna, nũndũ nĩkweethĩwa na maboksi atano ala mateĩkwatĩte form 35A, na ũsakũani ũsu nĩwambie kũũngamw'a nũndũ wa kĩtumi kyu, na weekala kwa masaa mana, na baadaye returning officer Sylvia Maritim kwĩ kũmwe watũmĩa copies, kĩla nĩ kĩtetĩkĩlĩtw'e kĩ-mwĩao, nũndũ etha ndwamba kũkwata form ĩla yumie katika polling station ĩyonany'a kana this candidate akwatie kula ii, no longer akwatie. How do you declare a winner in such a situation? O na wĩ o vo, nĩmevĩte kũthakya monyungunĩsyo moo kotinĩ kũkwata aki na kũnengane ũkũsĩ wa kwĩana ĩũlũ wa monyungunĩsyo, vala maweta ta ũkũnakũsĩwa ũlũsani na ũkengani ĩũlũ wa kũkonĩa ũkũni na ũtali wa kula kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ. Ĩngĩ nĩmendaa atei moo mavũthĩsye mosũngĩo ala manenganwe nĩ nzama ũnyuve na mĩvaka IEBC na kwĩthĩa na ũmĩĩsyo mainengane mwelekeo ĩũlũ wa ĩtambya ĩla mevikĩa na kwosa. Ma chief and assistant chiefs manaĩ involved, directly involved in voter bribery. Nĩmananenganaa mbesa. Na isu evidence twĩ nayo. Pia nĩtwĩsĩ kana ivande mbingĩ sya akũni ma kula ninaĩ nthooe. Kwoou voter turnout ĩnaĩ a bit low. Ũu wĩũka ĩtina wa mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ, Makali Mulu, wa kyama kya Wiper kũtetea kĩvĩla kyake ĩtina wa kũkwata ũtalo wa kula 30,954, aatĩĩwe nĩ Boniface Mutisya Musambi wa kyama kya UDA, ũla wakwatie ũtalo wa kula 9,866. Namo amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ itano sya kĩlĩo mbunge kya Kitui kya Katĩ ala mavikie nĩ kũnyuvwa ta MCA anyuve. Wa mbee nĩ Christopher Nzilu wa kyama kya Wiper ũla ũnyuviwe ta MCA mũnyuve wodinĩ ya Kyangwithya ya ũthũĩlonĩ wa sua. Aatĩĩwe nĩ Sammy Kitavi wa kyama kya GTAB ũla ũkwatie ũtalo wa kula 3,305. Wodinĩ ya Township, Daniel Ngoima wa kyama kya Wiper atongosya akwatie ũtalo wa kula 3,591, akaatĩĩwa nĩ Wilfred Muya wa kyama kya GTAB ũla ũkwatie kula 2,637. Wodinĩ ya Mĩambanĩ, Alex Nganga wa kyama kya NARC asyoka ĩngĩ na ũtalo wa kula 5,050, aatĩĩwe nĩ David Mbisi wa kyama kya Wiper ũla ũkwatie kula 2,433. Wodinĩ ya Mũlango, Peter Mwanzia na ũla ũteĩ na kyama atongosya akwete kula 2,282, akaatĩĩwa nĩ Stephen Kasolo wa kyama kya CCU ũla ũkwatie ũtalo wa kula 1,561. Wodinĩ ya Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua, Boniface Maũndũ Katumbi wa kyama kya NARC atongosya na ũtalo wa kula 2,761, akaatĩĩwa nĩ Kelvin Mwendwa na ũla eyĩũngamĩtye na ũtalo wa kula 1,130. Kana BM Kĩmo Kĩtondo mwene Noosa mwanya ũũ nĩtũngĩe ene nthĩ ma Kyangwithya East Ward mũvea mũnene vyũ nĩ kwondũ wa kwĩyumya na kũnzakũa ĩngĩ. Nĩmanzakũĩte mwaka wa 2013 mpaka 2017, na nĩ kwondũ wa ũthũkũmi ũla mononie ĩtina wa kũsakũana ĩngĩ 2017 mpaka 2022, manoona nũseo ĩngĩ manzakũe. Na mũthenya wa ũmũnthĩ nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũnengwa certificate officially nĩ mũsakũe nĩ andũ ma Mũlango. Kwoou ndonya kwasya nĩ mheshimiwa Mũlango, mũsakũe nĩ andũ ma Mũlango. Na ĩngĩ andũ ma Mũlango, kĩĩo kyoo nĩkyũkĩte ũthela, nũndũ nĩnũkĩte ũmathũkũma na ngoo ĩmwe, na mesi nesa no nĩnathũkũma, na nĩnũkĩte kwongelela ũthũkũmi. Na ngwasya ala onthe tũnasindanaa namo kĩvĩla kya MCA, moke twĩkale mesanĩ ĩmwe, moke tũshare manifesto, na twĩsisye ũndũ tũtonya ũtwaa andũ ma Mũlango na mbee. Kula sya kĩvĩla kya ũngavana na ũseneta ndongoi ya kuma vaa kauntinĩ ya Kitui namba kũtangaswa nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, mbikĩa vau vala maũsũngĩo aa matonya kũtangaswa vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ Onesmus Kyalo, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wakwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wakatatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wakana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wakatano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wathanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ mũvea mũno mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya. Nĩtwasyokethya twĩenda kũmanyĩthya na nenda kũtwaa ĩmwe kwa ĩmwe kũya mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, ngalĩko sya Bomas of Kenya, vala ve National Tallying Centre ya Presidential Results. Kũu nĩ kũmaanisha kana vala kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ syĩkwĩthĩa sitalĩlwa ata. Na tũkwatene na Benjamin Mwaka nĩ kenda atũelesye kĩla kĩendee. Mwaka, ũselela. O tondũ waweta nĩ kana twĩ vaa Bomas of Kenya, nĩ vo maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ maendee kũtalĩlwa kwa oyuyu, no kana kũvikĩĩa kũĩkĩĩthya maũsũngĩo ala mananenganwe nthĩnĩ wa ituo sya kũkũnĩa kura kũya ilĩonĩ mbunge o ũndũ ũmwe na ituonĩ sya kaunti nĩmavikĩĩa na kũthũimwa na kũĩkĩĩthw'a nĩmo ma mũthya na nĩmo ma w'o ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na kuma mwendonĩ wa kĩoko nĩ kana no kĩkalo kĩmwe kĩla mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC Wafula Chebukati watwaĩĩsya, no ta masaa elĩ mavĩtu kuma oyuyu vala watangaasa akwatĩte maũsũngĩo kuma o kĩtuonĩ kĩmwe ngalĩkonĩ sya Webuye, na nĩmo wavikĩĩa na kũtangaasa kwĩ oyuyu. Ateo, maovisa ma nzama ĩĩ ya IEBC nĩmaendee na kũthũima masyĩtwa kana maũsũngĩo ano kwa oyuyu nthĩnĩ wa nyũmba ĩĩ ya vaa Bomas of Kenya. Makũlyo maingĩ nĩ kana kethĩwa vendekana Form 34, 34B na mbingĩ vyũ sya Form 34A ivikĩe na kwĩsĩlwa nĩ nzama ĩĩ ya IEBC, syo syĩvikĩĩa na kũthũimwa ĩndĩ, nũndũ kethĩwa masaa asu onthe masyaĩtye o ĩmwe, na oyu kũkovikĩa ũmũnthĩ kuma masaanĩ ma kwakya no ĩmwe mbĩkĩĩthye, yo veĩthĩwa vailyĩ ata, no kana wĩsenzĩa maũsũngĩo aa nĩmavikĩĩa na kũmanyĩkana onthe kwa mĩtũkĩ na kũvikĩĩa na kũĩkĩĩka na kũtangaaswa, no kana ene nthĩ mavikĩe kwĩyonea maũsũngĩo ala mananengiwe nthĩnĩ wa ituo sya kũkũnĩa kura nĩmo mavikĩĩa kũĩkĩĩthw'a ma w'o nthĩnĩ wa Bomas of Kenya. Kwoou twitũ nĩkwĩthĩwa tweteela tũsyaĩĩsye, lakini mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati nĩwaweta maũsũngĩo maingĩ ma Form 34A na Form 34B nĩmavikie, na kwoou maovisa ala manakũnĩthisye kura ii no maendee kana me vaa Bomas meteele kũvika nthĩnĩ wa nyũmba ĩĩ tũĩ kwa oyu, no kana kũnengana maũsũngĩo ala mavikie na kũsiw'a nĩ maovisa ma IEBC ala me vaa, no kana kũvĩtũkĩthw'a. Kwoou twĩkwatya ĩseso yĩĩ nĩyĩũkua o ĩvinda ĩte yĩasa, no kana ene nthĩ mavikie na kũmanya nũũ we ũla president woo wa katano, ĩtina wa kwĩthĩwa manatwaĩĩsye ũnyuvani kwĩ mũthenyanĩ wa ĩso. Kwoou twĩ vaa Bomas na nĩtũatĩĩe maũvoo ano, no tondũ mũsyaĩĩsya witũ ũkwĩw'a ĩtina wakwa ve na o kakyathĩ kanini kaendee, kala nĩ ka athũkũmi ma Ngai, nĩmo maendee na kũnengana ũtumanu woo kwa nzama ya IEBC na kwa ene nthĩ ĩũlũ wa ĩvindanĩ yĩĩ maũsũngĩo ma kura maendee na kũtalwa, mo ene nthĩ maĩlĩte kwĩka ata? Nĩ maũtũmani ma wĩkwatyo, maũtũmani ma wendo, maũtũmani ma mũuo ala atongoi aa ma makanisa maendee kũnenga ene nthĩ. Mevo ma bishop kuma makanisa kĩvathũkany'o onthe metĩtwe nĩ IEBC no kana kwĩthĩwa nĩmavikĩa kũtavya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ĩvinda ya mũuo, nĩ ĩvinda ya kwĩtĩkĩla maũsũngĩo ma kura, na nĩ ĩvinda ya kwĩkalany'a ta ene nthĩ ala nĩ kĩndũ kĩmwe, ti ũnyuvani. Kwanana na ũmwe ũla wavikĩa na kũneena, Bishop Oginde nĩwaweta kana ũnyuvani ti kĩndũ kya kũtuma ene nthĩ maivikĩa kwĩkala matekwĩw'ana. Kwoou, o tondũ nĩnaweta nĩ kana no ĩseso nini yĩendee ya maũndũ ma mboya na maũtũmani ma kũkony'a mũuo, na tĩĩkwatya ndatĩkanĩ mbũthũ syũkĩte, mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC Wafula Chebukati nũkũka na maũsũngĩo angĩ maingangĩ ma ituo kĩvathũkany'o sya ilĩo mbunge, no kana ene nthĩ mone ĩseso yĩĩ ĩsembanĩtye na maũvoo ala maendee kwona maitangaaswa kana meonanw'a nthĩnĩ wa tũmeme kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ateti ala matongoetye Raila Odinga kana William Ruto nũw'o ũla ũsindĩte, o ũndũ ũmwe na maũsũngĩo ma ateti ala angĩ elĩ, George Wajackoyah na David Mwaure, ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ mũnene ũla ũnatwaĩwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩsoko. Kwoou kuma vaa Bomas of Kenya, tũi na maũsũngĩo maingĩ. Maũsũngĩo ala manenganiwe nĩ IEBC no ma kĩtuo kĩmwe, ateo no tweteele mavikĩe na kũka maingĩ kwa maingĩ mũthenyanĩ ũũ kana ũnĩ, na ĩndĩ mũsindi aivikĩa na kũtangaaswa. Lilikana IEBC kĩ katiba yĩna mĩthenya 7 no kana ĩvikĩe kũtangaasa mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou kuma vaa Bomas, nĩmũtũnga ĩngĩ studio kwaku. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Benjamin Mwaka nũkwĩthĩwa aendee na kũtũatĩĩa na kũtũnengelelya maũsũngĩo asu ũndũ mekwĩtha mokĩte. Ũndũ wamina kũtavw'a nĩ kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩnengetwe nĩ katiba mĩthenya 7 kuma ũsakũani watwaĩw'a nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩyatangaasa mũsindi, na ketha vai mũndũ ũnaleana na maũsũngĩo asu na kũthi kotinĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 14, nĩvaĩlĩte na mũndũ ũla wasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mũteti ũsu nĩwaĩlĩte kũĩthw'a kĩthitũ, na ĩndĩ ketha nĩvethĩwa ve na mathĩna kana ĩla nĩvethĩwa ĩla yĩtawa runoff kana kũsyokelela kula nthĩnĩ wa mĩthenya 30, kĩu nĩkyaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa. Tũsonge na mbee, Joshua Kimilu nĩwasinda kĩvĩla kya ũmbunge kĩlio mbunge kya Kaiti kwa ĩvinda yĩngĩ na kyama kya Wiper. Kĩsio kya Kaiti ĩngĩ nĩkyakwata ma MCA imbya ala meũthũkũma kũkitĩa mĩtiũko kana kũĩkĩĩthya mũtiũko nĩwaĩla na ene nthĩ kũkwata maendeeo ala maĩlĩte. Robert Mũtukũ nũkũtũelesya. Kĩlio mbunge kya Kaiti kĩna akũni ma kula 65,188, na vala ala meyumĩlilye kũkũna kula nĩ 41,771, na ĩtina wa ĩseso ya kula kũthela, ũtalo wambĩĩa na kũkua mbee wa masaa 24, na ĩtina wa kwĩteela wodi inya sya kĩlio mbunge kĩĩ syakwata atongoi ala matangaasiwe nĩ returning officer wa Kaiti, Vincent Saitabao. Votes cast in favor of each candidate. Wodi ya Ũkĩa ĩikwata Jackson Ndolo Kĩmunyi wa kyama kya Muungano ta MCA mũnyuve. Wodi ya Kĩee, Albanus Manzu wa kyama kya Wiper. Wodi ya Kĩlungu, Joseph Mbindio wa Wiper, na wodi ya Ilima, Jonathan Muthoka wa kyama kya Wiper, nake aitangaswa ta we MCA mũnyuve. For Kaiti constituency. Ene nthĩ ma kĩlio kĩĩ kya Kaiti ĩtina wa kũthiana manifesto sya ateti onthe ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya kĩlio mbunge, nĩmetĩkĩlile kũmũtũnga ĩngĩ Joshua Kĩmilũ kũmatongoesya kwa ilungu ya myaka 5. Eka nasye kana kĩla kĩtumĩte kĩvĩla kĩĩ kya kelĩ, ya kelĩ ĩngĩ, ti kwondũ wa wendi wakwa mwene ta mũndũ, lakini nĩ kwondũ wa andũ ma Kaiti ala menthĩiwe na wendi mwingĩ na wendo mwingĩ, na mambĩa nĩtie kĩvĩla kĩĩ ĩngĩ, na mambĩa nĩmeũndw'ĩĩka, na akika nĩwoona nĩmandw'ĩĩka nesa vyũ. Nũndũ wa isyo nĩkũnĩwe kula, ngũnĩwe kula Kaiti yonthe round, nĩngũnĩe kula nesa, ituo syonthe nĩngũnĩe kula nesa, nĩ wonany'o wa kĩla manambĩaa kana nĩmeũnenga ĩngĩ kula maĩ na ngenga. Na nĩasya kana andũ ma Kaiti menthĩĩtwe ndinda namo nesa, na mambendete mũno, mambonisye wendo mwingĩ mũno vyũ, o na ndesĩ ndonya ũmeka ata. Eka nasye kana ve syana 278 ila nĩĩvĩaa fees kuma mindonĩ ila nosete ite asyai, na syana isu imwe syĩ form 2, ingĩ syĩ form 3, ingĩ syĩ mwaka wa mbee wa university, na keka yu nĩnasyoka kĩvĩlanĩ, kĩsomo kya syana isu nĩũtilikĩla. Nũndũ mũndũ ũngĩ ũlika ndetĩkĩla kwosa asu asya asu mena ma kĩmilũ. Kwoou kĩu nĩ kĩmwe kĩtumie kĩnzukuma mũno, nĩ kana wĩthĩe netia kĩvĩla kĩĩ ya kelĩ, nĩ kana wĩthĩe syana isu syamina masomo. Na ndasye kĩla kĩngĩ nĩ maũndũ ma masitima twĩ tũnambĩĩa, na tũendeea kwĩkĩa sitima Kaiti, na kũndũ kwingĩ nĩkũtialĩte. Na iw'o tũkwendaa wĩthĩe twekĩa sitima, wĩthĩe mĩsyĩ yonthe, nũndũ mũvango wakwa ĩnaĩte andũ ma Kaiti kana tũvika 2024, kĩla mũsyĩ ũkentha sitima. Na iw'o mũvango wakwa wa kwĩka. Kĩla kĩngĩ nĩ malelũ tũendeee na kũseũvya. Kwĩ malelũ makwamie, na iw'o tũkwendaa kũminũkĩĩlya, nĩ kana wĩthĩe wĩa vaa Kaiti nĩwoneka, nũndũ twĩ na andũ ma Kaiti nĩtũũthi vaasa. Kĩmilũ esyokethya kĩvĩlanĩ kĩĩ ve na moalyũku. Koti wa ĩũlũ vyũ ũiweta kana kĩnandũ kya CDF nĩ ũtee na mĩao, nayo nzama ya kũthiana mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ, SRC, ĩivetanga mautĩĩo ma mĩsaala ya ambunge. Nasya kana ĩ mĩao nithyĩ tũseũvasya mbungenĩ, na vai kĩtumi twĩtĩkĩla CDF ĩtilwe. Nĩkwĩthĩwa nithyĩ tũseũvasya, na nũkwĩw'a nĩkũassure kana CDF ĩyĩkũendeea. O na yu tũũneena, twĩ o na inandũ syoo nthĩnĩ wa account, na nĩtũkũendeea na kũsomethya syana nasyo. Kwoou nĩngũkũassure kana nũkwĩw'a mbunge ya 13 ĩno yĩkwambĩĩa, nũkwĩw'a kĩnandũ kya CDF kĩ o vo. Nũndũ nithyĩ tũseũvasya mĩao. Kwoou nũndũ nithyĩ tũseũvasya, vai mũndũ ũngĩ ũtonya ũseũvya. Twĩ mbungenĩ, nĩtwaĩle ũseũvya, nĩtwaĩle ũprotect kĩnandũ kĩĩ kĩkavetwe. Nenda ũkũtavya kana mũsaala ũla ngwataa mbungenĩ w'onthe ũlikaa kwa mwene nthĩ. Nũndũ eka mbesa sya CDF, inilikaa mũvuko, ngaumya mbesa nũndũ wa ũsomethya syana, na nũndũ wa ũtethya andũ kĩlungu kya kĩlio kyakwa kya mbunge. Kwoou nyie, vayĩ ĩmwe naaĩthĩwa nĩkwetye mũsaala wa mbunge. Kĩla kĩnthaa kĩvu nĩ kwĩtha kĩndũ kĩĩ nĩ wĩto, na wĩto wakwa nĩ nĩthũkũma andũ ma Kaiti. Kwoou nĩ vau, o na ndikwenda ũmanya mĩsaala. Kwĩ mĩsaala, na kũte mĩsaala, thayũ nũkũendeea na nĩngũendeea na ũtethya andũ ma Kaiti. Kwoou kĩu kĩitonya ũtuma kĩmbũaa ngoo. Maũndũnĩ ma ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi, Kĩmilũ eweta nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na atongoi onthe kũĩkĩĩthya ekali ma kĩlio mbunge kĩĩ kya Kaiti nĩmatetheka. Eka nasye kĩndũ kĩmwe ndonya ũneena vaa Makueni na ũtanu mũnene, nĩ kwĩtha ũsindi ũla tũkwatie, tũkwatie na andũ me na ngoo sya ũtethya na andũ me na ngoo sya kwĩw'ana. Eka nasye kana ũndũ tũnekalaa vau ĩtina, myaka ĩsu ĩtano twĩ na ngavana Kĩbwana, ũla eũtũimaa mũno, ũteũtwendeaa ũseo, ũtekwendaa tũyĩkala nthĩ na kũneenanĩsya maendeeo, ũkethĩa saa syonthe, o na ũkamũthengeea ndesa ũkwĩthukĩĩsya. Lakini tũkwatie Mutula Kilonzo, ũla nĩ ngavana wĩ ngoo nzeo vyũ. Ĩyoo nũndũmĩie message, na ambĩa eenda tũseũvye caucus ya atongoi ma Makueni, nĩ kana tũkekalaa nthĩ tũkamanya maendeeo mailyĩ ata. Na kĩu nokyo kĩtonya kũtũtethya. Ndavasya andũ ngamea ĩ, andũ tũsakũĩtwe nĩ mwene nthĩ nĩ kana tũmũthũkũme. Na kĩla kĩ vata ti kwasya wĩa ũũ nĩ wa ngavana, kana wĩa ũũ nĩ wa mũmbunge, kana wĩa ũũ nĩ wa MCA. Ithyĩ ta atongoi tũkakwatana. Naĩle ũkũnanga kwa Mutula ovisinĩ ngamwĩa nĩenda kĩw'ũ kya vana, Mutula akanenga kĩw'ũ ta county government, ndikekĩĩa andũ, andũ makona maendeeo. Yu nĩ savalĩ ya myaka ĩngĩ ĩtano Mheshimiwa Joshua Kĩmilũ wambĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kaiti, na vala wathana kana ena maũndũ maingĩ ala ũvanĩĩe kũminũkĩlĩĩlya, na angĩ ũvangĩte kwambĩĩsya nĩ kana ene nthĩ ma kĩlio mbunge kyake kya Kaiti mavikĩĩe na kũtetheka. Na ĩndĩ twĩthĩwa tũsyaĩĩsye kwona ũthũkũmi wake nũndũ nũvikĩĩa kwĩanĩsya kĩĩ wavikĩĩa kwathana kwa ene nthĩ make. Kuma vaa Mũmbũnĩ, ward ya Ũkĩa, kĩlionĩ mbunge kya Kaiti, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Nĩ mũvea mũno, Roba. Na ĩndĩ twende kwĩkala kauntinĩ ya Makueni. Ene nthĩ ma Makueni nĩmasakũa Suzanne Kĩamba wa kyama kya Wiper ta mũmbunge wa Makueni, ũla ũkwosa mwanya wa Kitonga Manzo ĩtina wake kũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta. Suzanne asinda kĩvĩla kĩĩ na ũtalo wa kula 26,909, aatĩĩwe kwa vakuvĩ nĩ Stanley Kyũngũ wa kyama kya UDA, ena kula 11,456, nake mũkiti wa kĩvĩla kya ũmbunge kya Kaiti na kyama kya UDA, Terry Mbaika, vamwe na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ĩ ya Makueni na kyama kya UDA, Bob Kisyũla, nĩmetĩkĩla kũsindwa ũsakũaninĩ ũũ. Caleb Kyalo nĩ wa Mũtũnga. Erastus Kĩvasũ wa kyama kya Wiper nĩwe mũyumbe mũsakũe kĩlio mbunge kya Mbooni ĩtina wa kũkwata kura 29,361, na ũũ watangaswa nĩ RO wendeew'a returning officer kana avisaa mũnene wa kũnengane mosũngĩo ma kura kĩlio mbunge kya Mbooni, Jacob Machekele. The newly elected mũmbunge wa Mbooni constituency, na nĩna ũtanu mwingĩ mũno vyũ. Kĩvasũ etiĩte Kĩsoi Mũnyao wa kyama kya Mũũngano na ũtalo wa kura 5,913, na ũũ nĩ ĩtina wa Kĩsoi kũmbũũkya kura 23,448, O na ũu wĩ o vo, Kĩvasũ nĩwaathana kũthũkũmana na apinzani make kwa vaita wa mwene nthĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mbooni. Kĩla mũndũ e na woni na e na manifesto yake ya kwĩka. Nĩ o na manifesto yakwa ya kwĩka, na nĩngwenda kũkũlya o kĩla wĩvangĩte kwĩka, ũkona ve ũseo twĩkale nthĩ, no twĩkale nthĩ tũsũanĩe, tũvange ũndũ tũũtethya andũ ma Mbooni, nũndũ andũ ma Mbooni nĩmo beneficiaries sya kĩla kyonthe twaĩle kwĩka kũu. Kwoou nĩngũkũlya o mĩtũkĩ, ũla wĩthwa e available, tũkomane, tũharmonize, kĩana tũmanthe ũndũ kũnenga andũ ma Mbooni all those services together. Kavindanĩ kau nake, returning officer wa kĩlio mbunge kya Makueni, ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ũũ nũmũtangaasie Suzanne Kĩamba wa kyama kya Wiper ta mũyumbe mweũ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Makueni ĩtina wa kũkwata kura 26,909. Aatĩĩwe nĩ Francis Mũtũngi, ũla ũte kyama, na ũla ũkwatie kura 18,725. Nĩasya ũmũnthĩ nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũtũne ũsindi wa kĩvĩla kĩĩ kya ũyumbe wa Makueni. Titavya andũ ma Makueni, ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo, ũsindi wa Susan nĩ ũsindi wa mama, na nĩ ũsindi wa kwenda kwĩka nesa katika constituency ĩno yitũ, nĩ kana ũthũkũmi wĩthe wĩ mwaĩlu na ene nthĩ maitetheka. Nĩngũmatũngĩa mũvea wa mwanya nũndũ wa ũngwata kw'oko. Mũteti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kaiti nake Teresia Mbaika, vamwe na mũkitĩi wa ũseneta wa vaa Makueni, onthe na kyama kya UDA nĩmatangasie kwĩtĩkĩla matokeo, Terry Mbaika akĩtĩkĩla kũsindwa nĩ Joshua Kĩmilũ wa Wiper, ũla etongoetye na kura 21,175. Terry aatĩĩe na kura 9,057. Mbee nĩenda ũtũngĩa andũ makwa ma Kaiti mũvea mwingĩ mũno vyũ nũndũ wa wĩa mũseo ũla tũnakũnie. Twendaa siasa nzeo sya mũuo, na ĩyoo nĩtũkũnie kura na venda ona mũshindi. Nĩenda kwĩa andũ ma Kaiti, ũũ wĩ mwanzo wa kwenda kũkomboa Kaiti, na nĩndĩ twambĩĩie, tũinesa ũvika. Nĩna wĩkwatyo kana Ngai ena kĩtumi, na nĩtũũthi kwĩntha twĩna ĩvinda ĩseo ya ũthũkũma. Kĩla ndonya ũkũlya mheshimiwa ũla wosie kĩvĩla, Mheshimiwa Kĩmilũ, nĩ sure kana nĩũkũna wĩa mũseo kwa kwenda. Wasisya kĩvĩla kya Kaiti kĩneetiwe na andũ 10, nake wa 11. Vaĩle ĩntha ve kĩtumi kya andũ maingĩvĩte ũu kũkĩla. Nĩvatonyekana ũkethĩa tũinasinda kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta, na nĩendaa nose mwanya ũũ, o na tũtambĩte kũkwata the final report, nasye mũvea kwa ala matũkũnĩie kula, o na ala matinatũkũnĩa kula nĩmwĩe nĩ mũvea, na o ũndũ nĩnasya, nĩna record kwonany'a kana tũinasinda kĩvĩla kya ũseneta. Na ala masindie ndĩma wish the best, maendee nesa na maitũthũkũma, nũndũ vata witũ wĩ wa ũkwata atongoi. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩ ripoti ya kuma vaa kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtongoi. Nĩ mũvea Caleb kuma Makueni, nenda tũke vaa kauntinĩ ya Masaku. Vincent Musyoka, kana Kawaya, ungu wa kyama kya UDA, nĩwasinda ĩngĩ kĩvĩla kya ũmbunge kĩlio mbunge kya Mwala. Aineena ĩtina wa kũsinda, Kawaya nĩwatũngĩa mũvea akũni ma kula kwa kũmũĩkĩĩa kũendeea kũmathũkũma ta mũmbunge, ayathana kũendeea kũthũkũma nĩ kenda mwene nthĩ atetheke na kwĩkĩa kĩsio kĩĩ mbee. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Nĩendeea na ũtwaĩw'a kauntinĩ ĩno ya Masaku, vala kĩlionĩ mbunge kĩĩ kya Masaku, ĩseso yu yatwaĩw'a na maũsũngĩo ma MCA, ũndũ ũmwe na ala ma mũyumbe metha maitangaswa, vala kwa oyu Caleb Mule Mutiso ũvikie kwoseleela ũtongoi na kũnewa certificate nĩ nzama ya ũsakũa na mĩvaka IEBC. Caleb Mule Mutiso etongoetye na kula 47,596, vala nake Doctor Victor Munyaka emũatĩĩe na kula 20,000, Benjamin Maingi ena kula 206,000, Paul Nzaũ Museku ena kula 2,533, Benson Mutinda Mwanza ena kula 1,302, vala nake Job Nyumu ena kula 331. Ndaneena ĩtina wa ũkwata valũa kuma kwa nzama ya ũsakũani na mĩvaka wa kwonany'a ũsindi wake, Caleb nĩwaelesya kana ve na vata wa ala masindiwe kwĩtĩkĩla maũsũngĩo na kũthũkũma kwa ũmwe, na tũngĩa mũvea mũno ene nthĩ ma Masaku nũndũ wa ũmũsakũa na kũmũnenga mwanya wa ũmathũkũma. Nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩwanenga kĩvĩla kya MP Machakos Town. Ndisyoka nditũngĩa akaaji ma Machakos Town Constituency mũvea mũnene, nũndũ nĩma believe in me kana nĩndonya kũmatongoesya. Race nĩ vinya mũno kumya mũndũ wĩkalĩte vo myaka 15, ti kĩndũ kĩ laisi, na nĩtũngĩe o Ngai mũvea. Na ndikũlya ala angĩ onthe tũsindana moke tũthũkũme ĩmwe, na ũla wĩ kĩvĩlanĩ ndandwilĩla kĩvĩla mata, tũendee tũthũkũme nesa. Mũyumbe wa oyu Vincent Musyoka nĩwoosa ũsindi wa kĩlio mbunge kĩĩ, vala ĩ na kura 35,578, aatĩĩwe nĩ Barclay Mutinda, ũla ĩ na kula 17,165. Wĩlilikana kana nake Julius Mutua ĩ na kula 4,492, Justus Kimilu e na kula 448, Peter Mbuva Kathucha e na kula 762. Ũu w'onthe ndũka kavindanĩ kala nake wathingĩlĩĩla kana ve na vata wa ĩvindanĩ yũkĩte atongoi ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwĩtĩkĩla maũsũngĩo. Ndathana kana nũkũendeea na ũthũkũma na ene nthĩ ma Mwala na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Na kwoou nũndũ i results iumya vandũ common, vena possibility ya inconsistencies katika nĩ syĩva syamba ũvika, nĩ syĩva syamba ũvika. Lakini kĩla nĩkũlya andũ nĩ kwĩthwa me calm na tũi trust na maũndũ ma IEBC ĩtũnenge credible resources. Nĩkũlya even both sides, ĩla nĩ na ĩla ĩngĩ, we should not try to, nĩmwonie elections ila ingĩ kĩla mũndũ ayambĩĩa kwambĩa ũtangaza results we mwene. Akasya, "Ninye nzindie," na ũla ũngĩ, "Ninye nzindie." Nasyo results ĩno ũla waĩle kũtangaza. Maũsũngĩo ma ilio mbunge no maendee na ũtalwa, vala ene nthĩ maendee na ũtũma metho na kwĩsya maũsũngĩo ma ũngavana nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Masakũ. Ĩseso ya ũtala kula isu sya ũngavana yendee na ũtwaĩwa kĩmanyĩsyonĩ kya sukulu wa mũsingi wa Machakos Academy, ũla wĩ Mĩw'anĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ mũnene wa sukulu wa Machakos Academy, Mĩw'anĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwone mũsyaĩĩsya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na tũisyokethya twende na kũmanyĩthya twĩthĩane. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, Ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kanondo vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya Voo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyeanĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũno mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya tũkũmanyĩthye nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, Charles Ngusya Ngũna wa kyama kya Wiper nĩwasakũa ya kelĩ kũendeea kwĩkalĩla kĩvĩla kĩĩ mwanyanĩ wa ũmbunge, vala wakwata kula 19,432. Mavũa matangaswa nĩ Returning Officer John Mwawasi, na ĩndĩ mũandĩki na mũsomi wa mavũa Erastus Kĩthũku wa Nzomo nũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa kũnengwa certificate sukulunĩ wa imwana wa Mĩgwani, vala nĩvo kĩsese kĩnene kya ũtalĩla kula kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Ngũna nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nũkũmathũkũma ĩngĩ ũndũ vaĩlĩte. Andũ maitũ, kĩla tonya ũmwatha, twĩũthũkũma nesa mbee wa ũndũ tũnathũkũmie. Na nĩathe wadi sitũ syĩ inya, ve Ngutani, ve Mĩw'anĩ, Kĩomo Kĩethanĩ, na Kĩomethana. Nĩthyũkaa syĩndũ syanene kĩla nyũmba kanina. Tũsyoke ĩngĩ nĩmwathe kana itũkũendeea kwaka masukulu maitũ, maũndũ ma kĩw'ũ itũthũkũma, maũndũ ma lelũ, na sana sana lelũ witũ ũvikie vaa kwa suku mpaka Mbondonĩ. Ũũ nĩ ovisa ũla ũũngamĩe ũsakũani wa kĩlio mbunge kĩĩ, John Mwawasi, aitangaasa ũsindi wa Ngũna. Has been duly elected as the member of National Assembly for Mwingi West Constituency in the election held on 9th day of August 2022. Signed by John Mwawasi, Constituency Returning Officer. Ngũna aatĩĩwa nĩ Patrick Koki Mũsaũ wa kyama kya NARC, ena kula 7211. Kanĩtũnge mũvea mũnene ũte kĩthimo kũla kwĩ andũ ma Mwingi West. Polling station syĩ 166, syonthe itũtongoesye ta eka thanthatũ peke yake. Twakũnĩwa kura 19,432. Twatĩĩtwe nĩ 7,000. Kavindanĩ kau, ma MCA ma ward itatũ sya Mwingi West, ala nĩ Stephen Katana wa Ngutani, asinda na kula 3,110, na ũla nowe MCA ũla wasyoka kĩvĩlanĩ weka kĩsionĩ kya Mwingi, Harrison Maluki wa Mĩgwani, akwata kula 3,067, nake Anthony Mũsyĩmi wa Kĩomo Kyethani asinda na kula 2,264. Mbaitũ nĩyo kũmũtũngĩa mũvea mũnene mũno nũndũ wa kwĩyumĩlya kwa wingĩ mũthenyanĩ wa kelĩ, na mwangũnĩa kura syenyu. Nĩyo kũmũtũngĩa mũvea na ngũtũngĩa Ngai mũvea. Na kĩla wendo mwatha mbaitũ andũ ma wodi itũ ya Mĩw'ani nĩ kana decision ĩla mwĩkie, mwĩkie decision ĩla right. Ndongoi ii syamina kũtangaswa ta asindi, nĩsyaweta kana mawatho ala manathaa ene nthĩ yĩla manetasya kula nĩmeũthi kũmeanĩsya. Na kwondũ nĩnamwathie, nĩnĩũmũthũkũma inyw'onthe nĩ na wĩananu. Kuma kũũya kwĩtawa Mũnyange, kũvika Mbasaa, mpaka kwa Mwangi, nenda ũmwatha kana mwĩka regret nũndũ wa kũsakũa Harrison Maluki. Nũndũ kura syoo ninyivie, nĩmũvoya ndaĩanĩ syenyu tũkwatane ithyonthe twĩte kĩndũ kĩmwe, nũndũ nĩnĩsĩ tũnayo na kĩeleelo kya ũthũkũma andũ. Na supporters sitũ nenyu, ala maybe manamumangaa, nũndũ nĩnĩsĩ mwameniwe, mwavũthw'a, ona kwĩ andũ matamũneenasya, metĩkĩlei. Mũmekĩla, nũndũ twaĩ o masindanonĩ, na masindano imathelie, na timu yitũ yasinda. Maekei ala mamumangie, mũmete vandũ vamwe, tũkwatane ithyonthe twĩ kĩndũ kĩmwe ta syana sya mũsyai ũmwe, na tũũthũkũma andũ maitũ na kĩeleelo kĩmwe kya kũete maendeeo. Ward ya mũthya ya kĩlio mbunge kĩĩ, na ĩla nĩ Kyome Thaana, ndĩnakũna kula ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũmwe wa ateti ala manamelelya mata kĩvĩla kĩu, vala kwĩanana na ovisa wa nzama ĩĩ John Mwawasi, nĩ kana ũsakũani wa ward ĩĩ ũkatwaiwa matukũ mokĩte na ala matanamba kũtangaswa. Erastus Kĩthũku wa Nzomo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno Erastus Kĩthũku wa Nzomo nũndũ wa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ nona vau nĩvo tũvika mũthya wa Ũsakũani 2022. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya na andĩki maitũ ma maũvoo kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o o ũndũ maũsũngĩo ma ũsakũani mekwĩthĩwa maendee, nĩtũkwĩthĩa tũikũnengelelya. Nĩtawa Stephen Mwema, Sharon Ndinda aũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkomane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩaĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.